Sua whamanu malo Yesu Keriso, whātalo whātuai leo o nangalo EFKS TV o le televisi lo ainga, i le ala whai mai le nei Taeao fau, mea ne, o le Taeao le asopa ia o le li. Malo soi fu manuia, so po ngai fo il tātou sāwalinga, i le nei Taeao fau. Ia o lewa, te pena mai le tātou tāpua inga Taeao, o le nei Taeao, ia ua ta pena mai le sunga i la ofisosani a tui whai ngā la e lua, filo i malo o le EFKS tufuta foi ia tau iena au mai le nganga o le atua ngā luenga le talilei ia whape foi lau whafonga e ale le tātou tāpua inga le nei Taeao. Samoa, malei fua mai ai tō whanga malu, mara whai mai whanunga lei, se i tātou mua i momoli la palapa o malo, e ala le tātou tāpua inga i le atua, tātou tāpua i atu i le atua. Ia vi i le suafa ma malu o le atua, ia fua mai le mea rua ai le la, e o atu i le mea e ngoto ai, tātou te talo mo le nganga pa ia. Le atua mama nai, o le vaipuna o ta talo le lei malama, o le foi o le lingi ifolo wa nganga i lunga ia e lato uma, o e mana na o iai. Le nganga pa iai, lo mātou pisoa ni sili, wa mātou wala a watu i lawa fio, ina ia e ulu whane mai te tonu o mātou loto o manei. Wa mātou puru na wina lawa fio, ina ia tātou whaatasi to tonu o la mātou Sauniga. Ina ia mātou a aima maa ona i lawa fio nga pa ia. Ia e fesosuani mai, e tusa malo mātou vai whale nganga. Ina ia mātou loa na tāpua i atu i lawa fio, i lea nganga ma le whaamaoni lava. A nganga pa iai, a whia mai, a wā ua mātou ole mamala a wātu, e alai su wafa mamalua Yesu Keriso, lo mātou walii, ma lo mātou whaola. Āmene. Ole a tātou vivi ilo na vi inga e varsul matasi, e varsul matasi vi inga ole atua. Jesu matou te Yesu matou te whawhetai, ua whaina pune e orai, malo malo, ua e malo, ua sange
o tātou tārsanga, te talo le whaafetai, te talo le whaatuesenga, manisi o tātou manao, tātou wifo ma te talo i le atua. Le atua siri e se, o le tupo le langi ma le lalo langi, o ana e whaia mea umalawa i lunga ma lalo nei, e te tele au ngā ruenga, e ofo fungia au māmenga le atua ma mānae. O aise le matau i lau a fio, ma bibi i atu i lau suafa, o ana a lau a fio lava e pa ia ato atoa. Hawhetai le atua i lau pule whaasoi fua, sa mātou momoe, sa foringa i mātou tangata o leini ola, ai whaapitai i lo walofa, o e toi whapanguina i mātou leo la fau, ma le mālosi whaafauina, wa la whaimanuia Samoa mau tangata i le nei Taeao fau, o mātou bibi i atu i lau a fio le tamā, o na o ala ese o manuia sa saamai, i le aso ma le aso, o le ngata i manuia o le tino, le mafau fau, ai maise le nganga. Whawhetai tele le atua le tamā, o no le whaonga ino lo mātou wola isi o se tiute, ma tofi ua mātou ngā lulu ai maise ala upu fola. Whawhetai mo mātou whasino manga, o mātou ainga, ai maise no mātou o tunu o Samoa, i le neiva inga le kerope. Whawhetai, muli mafutanga ma le nganga pa ia lo mātou whesoso ani siri. O le lava e whaatonu folau lo mātou wha atua. Ia vi ia lau a fio le atuai. O no lau tusi pa ia, ua whai masuru e mumui o mātou vai. Ma le malama i o mātou ala. Ai whaasiri pēa la mātou whaapetai. O no le tongi ola ma le taulanga tutasi na Sauniga Yesu Keriso. E ala ilon maliu, malone toi tu manu malona i le oti ma le tunga mau. Ia iate o e pēa le atua le biinga, o le whaamanu ma le whaapetai, e whaamavau lava. Le atua a mioto nue, e tonu o wala, e tonu o whaamasinonga, e te whina ngalo fo'i, ia sawa wali lau whanau i le ami o tonu. Mātou te whaamaula lo atu i lau a fio. Ma tau tino atu lo mātou lea o ngā. Ma leanga sala i lau silwhanga. Ma mātou soli au tū la whono. Ma mātou lea sawa wali o wara. Wa mātou whaatamala i mea mawai lo mātou file mū. Ne li ia lo whai Yesu. Ia esi sila lo whamai a te i mātou. Ma ia e whamangalo i mātou i lo maliu. Whamangalo i mātou, o no le mātou le whamaoni, le whaatino ina o mātou tiute. Whamangalo Samoa i lo alofa, i anga sala ua whai male mautinoa, ma anga sala lilo. Whamangalo lo mātou le whamaoni, i tāpua inga i lau fio. Ai maise le whaatumutumu lima, o lo mātou au o natu, i lau ngā nuenga pa ia. Le atua pa ia ua mātou tau tino atu, ua mātou to ila so i whao so songa, ua mātou tau mawhai e ola, na o i mātou e au noa malau a fio. Ua mātou mumusu ai, e vea i mātou mau whanau, ua tumu o mātou loto mau mātou nganga, i uinga leanga, se i esi sila lofa maia le tuae, wa mātou wole atu, ia e ave se ina mātou wanga sala malava, le atua pa iae, talia maila mātou whātu e senga, ma ia toi abatu i mātou le mafutanga whaatasi malawa fio, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Ono Yesu Keriso, lo mātou whaola, le atua pa iae,
O laua fio lava le whaafofonga tatalo. Wa uma ona e whaata oto le ala fua e lo tātou wā. Ai ai se mea mātou te mana na o ai. Ia mātou wole mawala o atu. I lo sugafa mamalu. Le atua sili e se. Whaamanuia mai la mātou tāpua inga nei. Whaamanuia le whaafonga tāpua ia Samoa. Male lalo langi a toa. O le nei asu sā. O le asauni atu le nofo e kalesia e whasata i tasi. Mō tāpua inga whaitele. O le velo ino le tāua ma le lafo ino le upengo le ola. I alu ma le mana le upo le tua. Ia maua ni nganga se tele. Mō lau fio ma lau malo. Le atua pa i ai. Whaamanuia le malo Samoa. I le ao le malo le sui ao. Whaamanuia le fionga tama i pāle mia. Le kāpeneta ma le vāinga whaupai o lātou te ia Samoa. Ia manuia tangata umo Samoa e ala le lātou ta inga. Le atua ma mānai se e whaamanuia i tamā umo Samoa ma le lalolangi. Ma le whaata wino le ni aso mo i mātou. Whaamanuia alo ma whanau uma Samoa o loo ngā lue ma tautua mai so se tunu o le lalolangi. A wale ati ina ino a inga, ma Samoa mo a Taeao. Ai mai se le tautua ino lau ngā luenga pai. Yesu kiri soe, le li ima le whaola, la vea i Samoa, ma le nei whaamai oti, ma le telo whaamai ese ua o mai. Whaamanuia le au mātu tua le mapu i whangalele, lo lātou tu le muri papanga ma whiula muri laa. Awa Samoa mo Taeao. La vea ia i lato umolo o mamai fale mai. Ma to tonu a inga, ina ia toi whaafo ise malosi. Mo i lato. Whaamanuia e o i fale pui pui. Ona o le solingo le tū la fono. Ia o ngālea no whaanga. E toi fuota ina e lo lato wola. O lau a fiolo mātou tamā. Whaamanuia le nei ofisa whaasalalau. O lo awala tu ai le lau nga ina o lo whingalo. I le ao ma le pō. O le pō ma le ao. Se teimi o la mātou whalongo. I lau a whionga pa ia. Petalai mai a lau a whio le atu ai. Ina ia mātou a ai ma maa o ona i lo whingalo pa ia. O le nāle mātou te talo. Ma le olenga. E whai e i pēlo whingalo. Ai le o lo mātou wola tau anau. I lo suafa Yesu Keriso, ua mātou tatalo atu ai. Amen. O le whaitawina o le whionga pa ia le atua. Tusi whiwhinia mo tātou le nei Taeao. Ua maua mai lea le whiangai ngā whau. Tusi a e peru. O le mata upa se furu ma le lua. E whaitawina le whai upa se furu tasi. Ma le whai upa se furu ma le lua. Tusi a e peru. O le mata upa se furu ma le lua. O te whaitawina. Le whai upa se furu tasi. Ma le whai upa se furu ma le lua. Whaafafonga maia. O a whionga pa ia nei ala o tātou a lii. O a inga uma foi a o iai. E le manatu i ai o se mea e ori ai. A o le mea e whaanono ai. A e muri ane. E fua mai e le fua o le ami o tonu. E manu i ai e wa o ina ai. O le mea lea. I nā wha malosi e i e lima wanga ngase. Matuli vai wa vai. Whamanuia le atua. I le tātou whaitau. Wa whaalongolongo ia nā whionga paia. Ia tū mau atu ia te ialo na vi inga. Ni māsu o mai whaavavau. Amen. O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā. Le atua le alo ma le atua le nganga paia. Amen. O le amau le matua o le launga le tusi sa tātou whaitawina. Mai le se ngai ngā whau. Tusi a e peru le mata upo se fulu ma le lua. Ua filifilia le fai upo se fulu ma le lua.
e whai mā tātou matua, o te toi whai tauina e whapea. O le mea lea, i nā wha malosi e ie I lima o ngangase, maturi vai, wa vai. O le mea lea, nā wha malosi e ie lima o ngangase, maturi vai, wa vai. Au tua ma whauwhaunga wha le nganga, tua lalo, ia manatua. Tua lalo, ia manatua. Exhortation to remember. O le fesili, o le ase winga tāua, ma se winga loloto. O le nei upu le tua lalo. O le tua lalo, o le upu wha kerisiano, po o le upu wha le atua. O le upu na te una ina le tangata, I mea e manu iai. E whao ngā I ai le loto fōti e ifo le lei. O le upu fōi na te una ina le tangata, ia so I fua maola wha le wha atua tua. E le mawhai, o na whao ngā ina ma wha atino ina le nei upu tua lalo, I ni mea wha ati a polo. Le ai. O le alafo I lea, o le whaatāua, ma maua so le upu tua lalo I te tonu o le tusipa ia. Awa o le upu malono inga, e whaale atua. E inisi upu e, te manatu e tai whoringa, tutusa ma le upu tua lalo. E pei o le upu, tu mumusu. Tu mumusu ina iau na sai. Ma tau wibi pea. Tu mumusu ina ia whaapale pale. Ma tau sile file mu. E foi malisi upu. E peo le upu. Whau tua. Whau tua po le whau tua. Whau tua I mea manu iai. Whau tua I sawa wani lea me tonu o le tua. Whau tua I tu mau le whaatua tua. Tua lalo. Ina I whaamala losi le ngā ruenga le tua. E mawhai ana wha ngā ina upu nei tā ua I to tonu o mafutanga a inga. I to tonu o singanu. Wha potu botonga. Ai maisi se whai ngā malo. I to tonu a inga. O le tamā, o I o le ulu o le ainga. O le tamā, o I o le whaatonu wholau I te tonu o le mafutanga. E whaatonu mea wai le whanau. O le ainga atua I mea e manu iai. Ai a sasi le te inga tamā. A whaale tonu tiu te whaatino. O le tamā le tau singa o le ainga. Ia ona wha moe le tua lalo. A le tina. O le tua lalo le tina. E mawale toa maali e mali fine mu o le ainga atoa. E le tio foi mai le tusi. O le tina e ami o le leie sili lona tau I penina. Awa o ia. O le pae ma le auli. O le whaalanu maa ave. I to tonu o le mafutanga. O le tua lalo le leia tina. Lea ua mafuai na whaatusa tusalo na tāua. I maa tāua. Ma penina tau kele. Tua lalo ia mana tua. I to tonu o sinanu. O le openga whetalai ma le moe saili. E wha moe le tana luma. I tūla toa ma whale upolo o whetalainga. I la tō whaai unga sao, ma le le whaai tū au. Ai a sipale le manga ma bevesi le nu. O na tā pālea o le tō whaa. Le tō whaai te paau ma inga.
O la lātou tō whāma la lātou tu alalo. E ai vanu e so lofa i maunga. O le maata anoe u fiufi li tangu mutu ala vale. O la lātou tu alalo whaatupu. E mawai o si ngā nu ulei. Mau popo ma le file mu. E manuia le nuu. I le tu alalo atu pa au ma inga. E whaapea fo i whai ngā malo. Nea o tō fia ele. E le atua le vaenga whau whai le whasta. Nā tō te taita ia lo tātou atu nū. O le tō whata tala i le whionga ta i pāle mia. Te kāpe neta ma le vaenga whau whai. O le a whata oto ai whainga whau vai mautū. E pūle ai ma lima taita i nai Samoa. Mō le numa nā. Aua iai fo i le vaenga. O loa ngai ele whainga malo. O la lātou tua lalo e wha moe moe i ai le langolanga sua. I le whainga malo. Ia tua lalo i mea file muai. Ma whialo whani ai tangata uma o Samoa. O le upu ai tua lalo e le o se upu whaasatani o le upu whaalea tua. Ia manuia le malo o Samoa. Tua lalo ia mana tua. E tele ni tala o le tusipa ia. O loo whaataua i pēa le nei upu. O le tua lalo. E pei, o le tala e le saini ngā whafoa na manu. Le taitai au suria. Ia e le seia le profeta o Israel. Whai mai na ua tau nuu na manu i lumo le maota. O le whale o Isaia. O na whai atu leo o Isaia i lana wauna. Nā whai atu ia i ana manu. E alu ta ele whawhitu i le vai o le yoritana. O na mamai lea. E taringa tā le loto maa ma le ola wha mau alunga. Ni tonga whitinga maa ma le whaingo fie. E le Italia e na manu. Le fina ngalo le perfeta. Wa ita ma whai mai. Sata tau le perfeta, o na sau e tū mai le whāti toa, ma tālolo na lima i le mea le lea i ailo mai. Waita na manu, o le liu, o le a foi. O na tu ua lalo i lea o ana au au. Na manu, ana whai atu le perfeta se mea te le, e te le whaia. Au le nei, e te le whaia e ina u whai atu, e te tā ele, e te mamai. E tā ua le tu ua lalo au auna. O nā lui foi leo nā manu, o fufui whaafitu le yoritana. Ma mamai. Ana le tu ua lalo au auna. E le ola nā manu. Ana le tu ua lalo au auna. E le mamale le pelo le taitai au suria. O le leo le tua lalo, e le liwa i le ita. E whai ma ori ori. O leo wa tua lalo mai le tusi o e peru. Mo i tātou Samoa i le nei Taeao. Ai mai se le nei aso sa, o whaata ua mo le tūpā o tamā. Whai mai le tusi o e peru. O le melea, i nā wha maa losi e i limo o ngangase, maturi vai ua vai. O le tangata ua whaasolo ina mate le whātua tua. Ua le whienga lue. Mō le ngā nuenga le tua. O lima mawai ua wha vai. I le ngā nuenga le li. O le ua tua lalo mai le tusi o pelu. Nā wha malo si e limo o ngangase. Maturi vai ua vai. O le whaamalo si mai fo e lea. O le awhiunga pa ia lea tua mo i tātou. Wa umo na whaatino ke riso. Le tōngi ola mo i tātou. E ala ilo na maliu mo lona toi tū manu malo na i le oti mo le tūnga mau. Ua fio i le langi. Ai au ina ifo le nganga pa ia. Nā te tua lalo, ma tua lalo peha. Ina ia tātou talia. Lona lofa tu noa. A tātou whaalungu atu, o ngā ngase o tātou lima, ma vai o tātou turi vai.
tātou te talo, mō le ngaru ngalilo le nganga pa ia, na te au mai le manosi, mo i tātou. Tātou te tūma wai li whātua tua, o vivi i atu i le tua. O le tātou a aile a reto, o le whaatusa o lona tino na whaabo momoina, ma whainu le waina, o le whaatusa o lona toto na whaamalingina, o le tua lalo foi leha mo i tātou. Ina ia tātou talia, lana whaoretanga, o ne tātou uru whale lea i le ola e whaavavau. Samoa e le o tue whaingo fia le lalo langi le nei vai teim. Wo o mai mala ma pua ngā, o taua ma whewai vai a inga, o mala i munga la, o lolonga ma tā whenga vai, o lea whaama ioti, ma lea whaama ioti, wo o lawa i manu o lo tātou whaongain, wo o iai le mai hao mala, e hulea, o lo tua lalo mai pēr le nganga pa ia, se i o tātou whaama rosi, tu mau le whaatua tua, o na tātou mapua tu lea i a awalofa o le tua, pe a ma vai le na yora. Tua lalo i man tua, i manu ia la sao tama. Amen. O le a tātou whai, i le vi inga i lua se lau manitoro. Lua se lau manitoro le vi inga, tātou te pepese ai. Ia tātou whawheta e uasa me asosa. Ia tāsa i lira e leo na inunga. Le aso nei nato e tua le pulumanga e ona. Le aso nei nato e tua le pulumanga e ona. Ia tātou whawhawha ua whona whona mai. Ne ona whamama o ia tātou tania. Awa ua whatu i ngā mai le puluanga e ona. Awa ua whatu i ngā mai le puluanga e ona. Ia sila sila mai no mato meitanga. Ia whai me aso nei aso aoma. Le aso nei nato e tua le puluanga e ona. Le aso nei nato e tua le puluanga e ona. Mato te kanga auro mato meitanga. Amaia te mato ono wangamasa. Na te te soa soa mi mai mato te whamaina. Na te te soa soa mi mai mato te whamaina. O le tatalo whamanuia. Le rungo sa mua uma ma le lalolangi atoa, le manuia ma le file mu, o oe le atua le tamā, le lofa muti muti vale o Yesu Kristo, o le li ma le whaola, le mafutanga le motu sia ma oe nganga paia,
a matatu nei maso umo e whaamavau lava. Amini. Manato le wa sumu fa o le maota o le atua ia wala ula sa so I fai vole tau tai o talilei fe au tau o tom tau waisi o tatu tunu le fai mai nei ta fo I le fi tai tunga le sunga le tatu tofi le sunga ia tui fai ngala e lua filo malo o le faka sa tu futa foi fa leo le ngang fa tai tele le sunga I le awao ia mo le ta penanga matango fio malo ta pena fa tai sauni ia ile fe au tala le o tom tau ai so tatu tunu e ngata foi lea o fa no manu ia wa lava tatu fo la mo le nei vai aso ai mai se tatu wanga tu aso pa ia o le li ne yaso ma o pele o tu mai le nganga o tu pupu mai le tua le utu fa le nganga ia wa le ngalu ai le ngalu ngale tua mo fo se fo malolo in el tino ia wa vala nga ese wa vala ina ile tua a ole tatou tofi mo tatou por kalame ole ina vivia ile nei Taeao ia ole susunga ia insectuala sunga le faife au ia insectuala ia ole sui fai lautusi ole kale sia wao ia ole tofi le ole tatou por kalame ole na vivia ia le ota pena mai le kolisi o tene papauta ile la tau fa fianga ia emolio o tuai sa afiafinga ma fa manuianga o le aso sao tama ia wolo fa tuai le tatou EFKS TV o le televisi lo ainga I tama le kalesia ma tama uma se tatou tunu le au le mai o le aso tama o le nei tau sanga ia tau ieina tau to lua le nganga o le tua le ngaluenga le au fai ngaluenga ina ia tau masusua pea le suau u le fanglipo ia matele pea le falao le kate ia walo tatou soifua fa le nganga ile nei la rolangi nei vai tau ai ia manuia tele au fa sau ngol nei aso sapati manuia fo ile fa mna tuina o le aso sao tama